ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯅꯕꯁꯤꯅ ꯋꯥꯍꯪꯇꯅ ꯀꯣꯝꯌꯣꯟ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏꯆꯟ ꯊꯥꯡꯒ ꯀꯔꯥꯡ ꯏꯊꯠ ꯌꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯅꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯃꯦꯠꯄ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯑꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯍꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯇꯥꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯈꯤꯛꯐꯦꯟ ꯆꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯉꯪꯒ꯭ꯔꯥꯅꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯈꯔꯅ ꯆꯥꯔꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯤꯗꯤ ꯍꯣꯟꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯅꯥꯄꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯂꯥꯡꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯄꯨꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯁꯥ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯍꯧꯖꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯇꯧꯔꯦꯟ ꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯕꯨꯝ ꯁꯥꯅ ꯍꯧꯕꯗꯨ ꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯁꯥꯡꯂꯩꯇꯣꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯃꯄꯨꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯂꯣꯟꯌꯥꯏꯗ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯥꯡꯉꯣꯏꯕ, ꯎꯔꯥꯕ, ꯌꯨꯍꯥꯕ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯀꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯑꯣꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯀꯥꯏꯐꯝꯗ ꯊꯧꯒꯟꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯊꯧ ꯹ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 8 ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯃꯛꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯁꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯂꯛꯎ ꯄꯥꯎꯍꯪꯖꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 13ꯄꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯏꯍꯨꯜ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯎ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯇꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯍꯤꯕꯨꯔꯦꯟ ꯁꯥꯀꯣꯏꯕ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯧꯔꯦꯟ ꯈꯥꯔꯥꯡꯕ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ 13ꯄꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯈꯥꯡꯉꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 13ꯃꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯎꯂꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯋꯥꯗ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯒꯨꯝ 8 ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯇꯧꯔꯦꯡ ꯄꯨꯡꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯎꯔꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ 8 ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯧꯔꯦꯜ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯣꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯈꯥꯡꯉꯣꯏꯕ, ꯎꯔꯥꯕ, ꯌꯨꯍꯥꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ 8 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯇꯧ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯕꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ 8 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯇꯧꯔꯦꯟ ꯇꯧ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥ 8 ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯇꯧꯔꯦꯟ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯎ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯦꯟꯕꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯇꯧꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯌꯥꯡꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯍꯨꯏꯊꯥꯡ 8 ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯤꯔꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ
amam pairaga leithaklon leikharon maikai sinva thungna khonglakle loktak imai thakta hirubaki manungda lepaleitana tawdri do khongi sana chatwa tawdri makholni laikaurengi khonjeni laisumbagi sahek khonthangni nunglon taret ki khonthokni loktak laija ipom hore tawdri sahek tavda lai pakhang lai nura puna lai tara tarukmak hiyang hiren manak tamna khongdoi rakle hiyang adugi manungda tawdri khongna khoyum lai yuhavana hairei laibung thau lai nura puna lai tara tarukmak hiyang hirel asida kakhatuna phamding biro nakhoina hiru thakta phamdringai tawdri khongwa lepoye khoyum magi yawa tavda khoyum lai tara tarukmak hiyang hiren nakta changsilaktuna hiruvakta lengsin khare khoyum thongamwa ahumna tawdri singdu laivakaladuna loktak lairemvi maran yaida waisinki khoyum oiwa makhoina hiyang hiren thauduna asum lakpana loktak khongwan amadi thangjinglaigi makai famda layam singdu yaure chingu layam pumbana yauruklavada ibudo moirang thangjingna khoyum lai pumnamak taro nakhoibu aina kovadi pakhang bagi langon langdai kondo nakhoida khanghange haibagi thodok kumhai sanabani pakhang bomagi langdai kon loktak tasu mami taduna mai nawai tangna sam lehoragani tawdri khonthokna laije ipom hohanwa tawrel yangba mahakna loktak ki kausing oina lehogani chingu khoyum magi khoithum navayawa tavda laibung thau mapal amadi lai nuravi taret singdu harau mathoika jagoi sarami chingu lai ahumna tawdri du khongli lai singna harau mathoika punna seisakli khongnang champra yubi khudo pamu bukutta pana hapa nungsidabra samdol tawdri khongle chongdol leina haire nongpok naha wairangba kaujeng haramo thambal tawriba singsi mamita loina ui masu laibung thau mapal lai nura dawna theka thek nauna nau jagoi sai hiduda jagoi sarakpadudadi lawai luton sali khoinong mata leimadi leimana yam pakhatna kaidawre ita nang amwa kaidawre haibano nangbo handak muktia ita mitpango usilaga karino ita nangna hirubak sida jagoi khutek tamliba kaidawrage amuktadi hayo nangna sumna tawwa tumi leibase ayam pakhali khoino leimana lawai luton sat hidu thok nomlaga makhoi animak loktak ipakta tasingadra khanwada yaivi thawai ware hojikpu numidang wairam sida pumcho lavadi ingbana amukta loirani khanwada khutta naupai hidu longdanawa leima yam haina thona puthoktuna loktak khongwandabu yauravadi haiduna lepalaitana hidu holi amana thawai wai sathina amana karimta thausa wasade theka thek nauga nau mina kowangangwa tada makhai thambal hiruvaktuda lepkhalaklaga jagoi sai magina padana nuksirawa tawdri makholdu lepalaitana tai amaromda hiduna thok nomli koraunadi nongchup chingya panglakpa pombi chekla kayana mongbu maran yai hanwaiwa matamsida mataloki namiwa khagonwa nina liri humlakwa nujagi samlangdi ichai khuthek sathekna nungpan ani sumhadli thambal masana tawridu wakhal tade hidu thok nomi haiwa mahak khanglamde leimana wabu mahak uramde thambal machinda nokmi liksari likta liksang tampha pareng liklai khuji sana chomlang wainose charot rangmai wainose soraren kouba laina taibang macha masu oiwa pumnamakpu taibang sajat chumna khunjau leichauna panabagidamak khoyum laina harauba uhallage haibagi chakpasingi mamangda yarau saji kurang oina sayolakle saji adu ubada sawang malangba melang haming mit hari harana jingba
ꯆꯥꯛ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯥꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯍꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯍꯤꯗꯨ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯧꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯍꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯃꯇꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯦꯛꯊꯔꯦ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯇꯣꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯏꯇꯣꯆꯥꯅ "ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯑꯣꯠ ꯇꯤꯟꯅꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯅꯃꯧꯁꯦ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ?" ꯏꯇꯣꯆꯥꯅ "ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒ ꯌꯥꯎꯕꯒ ꯂꯥꯏꯑꯣꯛꯅꯕꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯏꯄꯨꯟꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯏꯌꯦꯠꯇ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯦ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ." ꯏꯇꯣꯆꯥꯅ "ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯊꯧ 9 ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 9ꯀ ꯍꯔꯥꯎ 9ꯀ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯌꯥꯡ ꯄꯣꯝꯕꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯣ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ "ꯇꯥꯗ, ꯊꯤꯟꯊꯔꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯄꯥꯡꯂꯁꯤꯗꯣ." ꯏꯇꯣꯆꯥꯅ "ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ, ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯣꯆꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯃ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯂꯩꯕꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ "ꯑꯩ ꯍꯥꯛꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯍꯦ ꯆꯤꯡꯎ ꯈꯣꯌꯨꯝ, ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ 9 ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠ, ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤꯅ ꯊꯥꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠ, ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏ, ꯈꯥꯔꯧꯅ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤ, ꯇꯥꯡꯂꯩꯕꯨꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯅ ꯁꯥꯕꯅ ꯁꯝꯖꯤꯔꯩꯕꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯉꯛꯁꯝꯗꯅ ꯂꯤꯟꯅ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯤꯜꯍꯥꯂꯦꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯂꯧꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯟꯅꯕ ꯂꯩꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯑꯉꯧꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡꯅ ꯊꯦꯛꯅ ꯅꯧꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯒꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎ 9ꯀꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯈꯣꯡ ꯅꯣꯡꯂꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯤ꯫
Kavak thang manwa huidru lei leiwa nung pokwa kobru chingdaki saram ningol macha khoining chantounu liktop wahongnu na pokwa telong wa mainu sata achingbana chingwa chingu lai singna khongdoiraktuna jogoi saba yaurei laisingi marakta pungyeivasu yauri laipung yeituna harau mathoika numitha masa uva yadava pungna kege loktak ipak iyaida punglon tantha nairi tawdri khongwana tawdri sehek naina khongli pakhang urang mai khwangnova parem chumlei mahun lakpa singna samu kutsam paloinana nungsi samai len sarik chomjau king langban tawdri khong wakma kholmal sakna paudoina rakle khoimom lairemvi panthoivina harau mathoika kege loktak irenda jagoi savadu lainingthau angova nongpok ngakwa kainok chingsomvana masa nauna harau mathoika vadu lainingthau nongpok kaino chingsomvana lamlen kongyang wapallakta changlaga waraktagi watang kova wamabu laururaga tawdri semle madubu khongna lainingthau masu masa naugi manakta khongdoirei tawdri gi nungsirava saheklakta khoyum lai pumbana loktak ifakta tawduna chatliva phumdi mathak aduda laivung thau lainura vising thekna jagoi sai inga nongna kumdamwa ingen nongna kumkhaiwa loktak ipak iyaida hena harau mathoi kari somdana maiva ito chana luchingduna kege loktak khongwanda tawdri makhol na tawa maikai adomda hi holi chingu laimit thauwa ahalgi matam oirava ito chana thambal na leiva maikai adomda hi du himai chumlei hi duna ipak eren aduda tawdri makholduna puba maikaida chatli kege loktak eren aduda tawdri amadi pungsen yeibagi makhol ngakta oina tai hi du honduna chatli haivdani adubu thambal leiriva mafamdudi pakhek yoramde adubu tawdri duna asumna maikai khudingda sandoktuna leiravada pukning wachum suna hi du holi kavoklei amadi leimana hi du da kapli makhoisu manana tadav nate tawdri gi menglava nungsivaga pukning sumhatningai oiba makhol thawan michak amata masak ude atiadu nongna maikai khudingda mangli nongthang mana ngaingamdana pothava leitana mikup kangdana kupi nungsit magi khongjensu yangna ipak iren aduda ithak ipom hauduna akiva saklon amada sitli khutta paiba uchan maira singdu khangba ngamdraduna mutkhare pukningda chingu mavu ningduna maiva itocha mayamgi luchingduna saklon honglava kege ipak iren aduda himai chumduna hidu holakli somdana thambaldi lai mayamna puduna chatliva malangpalduda mangmangli hiduna sum honjilakpana thambalna jagoi saduna leiriva mapadu yorakle khoyum layam singdu namu taivang sing lakpagi minin khol tavda mafamduda kuina panthaduna leiba yadruna tapna ahangwa malangduda nungsit ki sahum oina mathang manau naina chengmang mangbadona malang ipomda tinduna mangba horakle layam singduna mafamdudagi khongsanduna chatkravada thambal matomda phumdi mathak aduda mandom thek tuna jagoi sahauri tawdri makholdusu tapna mami samlai